Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Bu ay Gagauziyada geniştän ana dili yortumuzu nişannêêrız. Bu ay Gagauziyanın okullarında, liţeylerindä, gimnaziyalarda, kultura evlerindä, bibliotekalarında, uşak başçalarında gagauz dilimiz şıralı hem gözäl öter. Biz bulunêrız Komrat kasabasının Pötr Draganovun adına merkez bibliotekasında. Burada gözäl şiir yarışması geçer. Bakalım. Ana dilimiz pek ii, onu sever hepsicii, küçüklär hem dä büüklär. Gagauz dilini beener, o bizä pek paalı, sözün sesi dä baalı. Yabancılıkta onu üzleriz, hem ana lafı arêrız. Ayoz dilimiz bizim hepsinä nicä ezin. Yaşlarda gagauzça düşüneriz, sora esaplayıp cuvap öderiz. Şükür bin ket Allahım, ki yaşêêr ana dilim. Benim Kongaşım, paalı köşecim. Burada bän duudum, burada da büüdüm. Senin kucaanda, nazlı bucaanda. İlk lafı bän söledim, da ilk adımı yaptım. Senin kucaanda, küçük bucaanda. Pek paalısın sän bana, nicä ana uşaana. Sän kartada hiç yoksun, ama canımda pek çoksun. Beni adı Kizli İnessa, bän Kongaşı gimnaziyasından geldim burayı şiir yarışmasına. Yazdım bu şiiri, yazdım onu ilk seret. Başka yazmadım şiir. Onu bän yazdım hızlı, zorluk yoktu. Şiirin adı Benim Kongaşım. Onu bän yazdım taa şkolaya deyni. Bizä koydular bir konkurs. Bän onu yazdım bizim küüyümüz için. Ani o gözäl hem orada var çok insannar, ii insannar. Bana burada iiydi. Bän sanêrım, bu yortular taa islää bizä deyni, neçinki biz taa ii lafedelim gagauz dilindä. Ani uşaklar bilsinnär, ani diil lääzım atılmaa bizim dilindän. Neredä biz olmayalım, diil lääzım unutmaa bizim ana dilimizi. Çiçek ayın 27-sindä geçer bu büük yortu, gagauz dilin yortusu, hem dä bizim gagauz aydınnadıcının Mihail Çakirin duuma günü. Büün dä biz her yılın bizim bibliotekamızda toplêêrız uşakları da anêêrız bu adamın duuma gününü, hem dä anêêrız bizim peetçilerimizi, yazıcılarımızı. Büünkü gündä dä biz topladık uşakları başka küülerdän dä, diil sade Komrattan. Ani anmaa bizim gagauz ana dilini, neçinki uşaklar lääzım bilsinnär kendi dilini, kendi literaturasını, bizim literaturamız hem dä dilimiz ilerlesin öteyä dooru. Büünkü gündä var 40 uşaktan zeedä bizim toplumuşumuzda. Çaardık herbir küüdän, herbir okuldan dördär uşak. Kim hazırladı taa çok uşak, onar uşak, kimdä sekiz, kimdä beş. Uşaklarda büük haves var. Neçinki biz isteydik hazırlanmaa 20 uşaa deyni, ama bizdä oldu taa çok uşak. Biz pek sevineriz buna. Uşaklar katılêrlar bu yortuya, bu topluşa da isteerlär göstermää, onnar da isteerlär bilmää gagauz dilini, ana dilini, ilerletmää öteyä dooru bizim dilimizi. Bizdä büün jüridä oturêrlar Galina Mutaf, Komrat devlet universitetin üüredicisi, Marina Nikolaevna Odnostalko, o üüreder okulda Gavril Gaydarjının adına. Güllü Karanfil, onu hepsi biler. O bizim bir gagauz dilin ilerledicisi, hem dä kultura merkezin işçisi Anna Harlampevna. Büün biz uşaklara, en ii uşaklara ayıracek jüri, da onnara biz verecez başış, kiyat gagauz dilindä, bizim gagauz yazıcıların kiyatları. Bizim uşaklara deyni bu yortu pek önemli. Neçinki uşaklar bizim lafetmää isteerlär ana dilindä, bizim dilimiz ölä ilerlämeyecek. Uşaklar lääzım, onnarda lääzım olsun haves lafetmää, okumaa hem dä ötää dooru bilmää bizim dilimizi. İnadına sevin te onnara, kimin sän diil ana dilin. İnadına lafet onunnan, kim sustu, hem kim çıktı şiret, hem kim seni bozdu. İnadına ses et, da duyulsun sözün, geçinenä el et. Bunda senin özün. İnadına dayan, ol taş inadına, ani sana bakan kalksın şu ayana. Hem o da incisän, ko çökmesin aşaa. Kalmışın dededän. Yaşa, dilim, yaşa! Bän Aleksandr Topal, bän geldim burayı Beşalma küüyündän. Bän burada annattım şiiri Alöna Yorgoglunun "Yaşa, dilim". Bän beendim bu мероприятие, ana dilimizi hepsi lääzım bilsin, kutlasın onu hem ilerletsin. Bän beendim bu мероприятие, işittim burada çok meraklı lafları, üürendim çok işleri. İsteerim saa ol sölemää insannara, angıları yaptılar bu мероприятие. Bu yarışmalar lääzım geçirilsin, deyni çünkü uşaklar vakıt geçärkän unudêrlar kendi dilini. Onuştan lääzım taa çok seslemää ana dilini, lafetmää bu dildä hem savaşmaa ilerletmää onu. Bana ana dili o benim adım, o neredän bän çekettim kendi yaşamayı. Bu dildä bän lafedärdim küçüktän. Bu dili bana gösterdilär anam hem bobam. Bän dä isteerim, ani o ilerlesin hem işitmää onu. Benim adım Dilara. Bän okudum büün bir stih. Benim küüyüm Avdarma, benim babum, dädum Avdarmadan. Da bän dä onun için выбирать ettim Avdarmanın gimni. Da büün okudum bu stihi. Şiiri yazdı Todur Marinoglu. Bän diil çoktan oldu benim şansım, ani bän tanıştım onnan. Da bölä insannar просто verer bizä вдохновение, ani biz yazalım, ani biz okuyalım. Da bän duyêrım onur, ani benim küüyüm Avdarma, da bän okudum büün Avdarmanın şiirini. Bän burayı geldim dostlarımnan, da biz barabar hazırlandık bu konkursa. Da onun için biz açan barabarız, barabar hazırlanêrız, barabar taa islää okuyêrız. Da burada açan bän sesleyim, nicä öbürleri okuyêr, bän kendimi pek islää duyêrım. Da bän isteerim sölemää спасибо, pek çok saa olun, ani var bölä возможность, biz okuyalım, biz yazalım, da hep taa ileri, taa islää olsun. Benim yarım turçanka olêr, yarım gagauz. No bän inanêrım, ani benim kanım akêr gagauz halkından da, da bän dilerim, ani gagauz dili yaşasın, da o, ani o yaşasın, biz lääzım çalışalım barabar, biz lääzım yapalım bölä taa çok konkurslar, biz lääzım lafedelim, çalalım türkülär gagauzça. Da açan hepimiz barabar olacez, da ozaman biz yaşayacez ana dilimizi. Benim adım Sergey, bän geldim Başküüyündän. Geldik burada da çekettik şiir okumaa. Çok gözäl şiirlär okudular da bän dä okudum şiir Vasilisa Tukanın. O pek bir gözäl şiir. Da herbir şiir, onda var bir mana, даже o nicä bir, o gösterer bizim istoriyamızı. Da herbir şiir, onda var bir notka, angı bizä gösterer nasıl bir bir pay, bizim halkımın payı, naşı onnar yaptılar, naşı onnar yaptılar korumaa bizim halkımı, bizim ana dilimizi. Bän pek beendim bu toplumu. Burada pek gözäl, bu biblioteka pek gözäl da burada çok, çok eni bän buldum dostlarımı. Da tanıştım onnarlan. Ana dilim, paalı dilim. Seni bän küçüktän sevdim, ama çıktı akıllılar, ani seni unuttular. Dönä-dönä burdular, türlü-türlü yondular, başka dili metettik, seni dä biz hep dittik. Ama gittiynän bir eri, diişittiynän dilini, beki aazın açıp elin, ama sendän bana elin etişecez ölä günä, üürenecek seni dünnä. Nasıl topraam güneşsiz, te ölä bän sensiz. Hep bil, ani aydınnıkta, bän sensiz karannıkta. O pek bir çok meraklı şiir, o pek gözäl. Da o bizä gösterer, nesoy bizim halkıma lääzım ana dilimiz. Gördüünüz gibi, pek gözäl bir şiir okuma yarışması var. Gagauziyanın, var nicä demää, her erindän gelmiş uşaklar. Şkolalardan, Svetlıy kolecindän, Komrat kolecindän, universitettän, hem dä büük insannar da katıldılar buna. Çalışannarın dediinä görä, ilk kerä bu kadar çok kişi olêr. Onnar kendileri dä şaşmışlar, ani bu kadar çok katılan var. Bu yıl, var nicä demää, ani ana dililän baalı çok-çok başka, yani çok meropriyatiyalar var, pek çok. Sayêrım, ani bu artık insanın annamasınnan baalı. İnsan annêêr, ani gagauz dili lääzım yaşasın. Da insan yapêr. Gözäl dä olêr. Zor seçmää birinciyi. Çünkü gördünüz, ne kadar hepsi pek gözäl annattılar. Benim için, bana kolay olsa, bän onnarı hepsini birinci yapacam. Ne için? Çünkü hepsinin içindä gagauz dilinä bir sevgi var. Uşakların gözlerindän, insannarın, büüklerin dä, küçüklerin dä gözlerindän gözüker, ani sevgi var dillerinä karşı. Ona görä benim elimdä olsa, bän hepsini birinci yapacam. Bän şükür ederim, ani bu kadar katılan var. Hem dä şükür ederim, ani gagauz dili yaşêêr uşakların cannarında, uşakların gözlerindä. Sade kalêr, sade aralarında taa çok lafetsinnär gagauz dilindä. Burada bilä denedim, ani uşaklar şiiri annadêrlar, ama aralarında da rusça lafederlär. Te bu adeti lääzım diiştirelim. Gagauzça lafetmä adetini lääzım cannandıralım. Bu kadar. Başarılar dilerim herkezä. Saygılı gagauzlar, isteerim kutlamaa sizi Ana dili gününnän. Çünkü bu bizim en önemli günnerimizdän biridir. Çünkü bileriz, ani dil bizi baalayan, bizi devletä, bizi avtonomiyamıza baalayan en güçlü varlıktır. Ona görä bän herkezi kutlêêrım. Dilemää isteerim, ani herkez lafetsin bizim ana dilimizdä. Bizdän kaarä hiç kimsey bu dildä lafetmeyecek. Sade biz var nasıl bizim dilimizi yaşadalım, kullanalım, hem dä gelän evlat boylara aktaralım.